Sonidos de donde el verde es de todos los colores. Nace a partir de 4 jóvenes que notan en las nuevas generaciones una gran ausencia del apropiamiento de géneros y ritmos musicales de Nariño. Por eso, en esta ocasión, veremos una recopilación de conciertos, festivales, videos, bailes, entrevistas y demás que estamos seguros que despertarán en ustedes un gran gusto, así como nosotros, por los géneros de nuestra región. Aquí se evidenciará cómo la música se ha transformado al paso de los años, pero sin cambiar su esencia y lo que la hace especial. Comencemos. De la alegría de su pueblo y las fiestas de las gozó. La canción que más nos representa, La Guaneña. Es increíble cómo hemos perdido nuestra identidad musical. Y cuando tú cantas, y cuando tú ríes, parece que canta el miranchurito en el eucalipto. Y cuando tú cantas, y cuando tú ríes, parece que canta el miranchurito en el eucalipto. Parece que llora, parece que ríe, parece que canta el miranchurito en el eucalipto. Parece que llora, parece que ríe, parece que canta el miranchurito en el eucalipto. Y cuando tú cantas, y cuando tú ríes, parece que canta el miranchurito en el eucalipto. Y cuando tú cantas, y cuando tú ríes, parece que canta el miranchurito en el eucalipto. Parece que llora, parece que ríe, parece que canta el miranchurito en el eucalipto. Parece que llora, parece que ríe. Nuestra música también evoluciona. 2 versiones de otra de las obras más queridas de nuestro pueblo nariñense, el miranchurito. ¿Y qué tal si vamos con algo coral? Soy un caballero, soy un que le dice cachorro, y nada es el primer hechizo. Así es, cachorro, la caricia de todo el mundo. Así es, cachorro, escapado de esa por eso todos lo quieren. Soy la villanita que a los grandes de los cielos, y los celos son grandes. Mis amigos dicen, hoy que vas a cantar, si esa música nadie va a escuchar. Yo les digo que el folclore Se queda aquí, se queda aquí, se queda aquí, nuestro folclore se queda aquí. Canten los niños, hombres, mujeres, todos que canten para el país. Y esos sureños, mundecitos, rellenos, que canten con orgullo, porque el folclore se queda aquí, el folclore se queda aquí. Parece
Acabamos de apreciar la sexta, séptima y octava edición del Festival Coral Internacional Por eso cantamos juntos, realizada en la ciudad de Pasto por la Fundación Coro Juvenil Joya. Sexta edición en homenaje a la Ronda Lírica, séptima edición virtual al maestro Óscar Javier Coral y octava edición vuelven a los escenarios presenciales en homenaje a la maestra Sandra Mora Hidalgo. Artistas representantes de estos géneros, donde los coristas se unen en el canto común a interpretar obras nativas nariñenses de estos compositores. Jesús, que tienes la misión del Salvador, no te apartes nunca, niño, protégenos con amor, apártame del peligro, recuerda que yo te quiero, te pido todas las noches, cuida a mi papá y mamá. Niñito Jesús, pedimos la paz para el corazón, que todos los hombres cambien y en el mundo haya amor. Yo te pido, niño lindo, que la guerra cese ya y que en todas las naciones se escuche hoy tu verdad. Niñito Jesús, apártame del peligro y cúbreme con tu amor. Niñito Jesús, apártame del peligro, tú eres el Salvador. No necesito decirte cuando te quiero, si mi charango y mi Jesús notas, dibujando mi pensamiento, tu sonrisa y tu mirada ilumina este verso. Por eso te canto, mi niña linda, porque eres grande y en tu presencia libre siento mi vida. No. ¿Cómo no gozar de esta música en eventos tan especiales como nuestros carnavales? Música alegre que nos identifica a nosotros los pastuzos. Veamos qué opinan los artistas y los jóvenes acerca de lo que nos hemos planteado. ¿Qué está pasando hoy en día? Averigüémoslo. Hola, mi nombre es Alejandra Muñoz, soy compositora nariñense. En mis composiciones tengo canciones infantiles, villancicos y en este momento también estoy componiendo a nuestra bella ciudad de Pasto, nuestra ciudad sorpresa, y también he hecho composiciones para los carnavales de negros y blancos. El mensaje de mis letras es un mensaje social, temáticas sociales como la niñez y los derechos de los niños y las niñas en todo el mundo. También en mis letras quiero dar a conocer lo hermosa que es esta bella ciudad de Pasto y también lo hermoso que son sus carnavales, aprovechando que somos pues patrimonio inmaterial de la humanidad. Dar a conocer a través de mis letras al mundo lo bella y lo fantástica que es nuestra ciudad de Pasto. Pues yo creo que hace parte de la crianza desde que uno está en el vientre, ¿no? Recordemos que cuando uno está en el vientre ya escucha sonidos y en mi casa siempre se escuchó la música del Ecuador porque mi familia por parte paterna tiene raíces ecuatorianas y creo que
ese gusto por la música folclórica nació al escuchar desde que yo estaba en el vientre esos ritmos andinos y esos sanjuanitos de nuestro hermano país, el Ecuador. La cultura, realmente la curiosidad por saber de dónde venimos, de dónde somos, de nuestros ancestros, ya que pertenecemos a una cultura milenaria, y también me atrajo muchísimo desde siempre el escuchar nuestra música andina en los carnavales. La verdad, pensaría que debería hacerse una cátedra carnaval que incluya todas las expresiones artísticas, no solo las musicales, sino la pintura, el teatro y todas las manifestaciones artísticas que se dan alrededor del carnaval. Sería muy bueno hacer una cátedra carnaval desde el preescolar, la primaria, el bachillerato y en las universidades, ya que nuestra ciudad de Pasto y todos nuestros jóvenes y toda la ciudadanía gira en torno a la cultura del carnaval. Claro que sí, yo pienso que cuando uno compone no es muy difícil, la verdad, porque es una inspiración. Yo diría que el componer es como un don que Dios le regala. Entonces, cuando uno ama su ciudad, cuando uno ama su departamento, cuando uno se siente parte de esta cultura milenaria, porque es una cultura milenaria la que hay en nuestro departamento y en nuestra ciudad en especial, creo que no se hace difícil componer. Y claro que sí aporta mucho, porque nosotros, los compositores, siempre estamos pensando en destacar esas expresiones artísticas que hay en el carnaval. Entonces, a medida que pasen las generaciones, estas composiciones van a quedar, y aquellos jóvenes como ustedes que vienen, algún día las van a escuchar y las van a seguir interpretando, las van a hacer suyas, y de esta manera la cultura no morirá jamás en paz. Muchas gracias. Las letras siempre han transmitido un mensaje. En este caso, quisiera saber cuál es el mensaje que se quiere compartir con ellas. Bueno, en el caso nuestro, en la música andina colombiana como andina latinoamericana, todo tiene que ver con lo que hace el pueblo, con la idiosincrasia, ¿no? de las diferentes culturas. En el caso nuestro son sureños. Entonces todo tiene que ver con lo que debe conocer la gente, ¿no? De nuestra tierra, lo que debe conocer de nuestro Pasto lindo, de sus carnavales, y a nivel general, porque la música latinoamericana tiene un sentimiento bastante grande, en especial, ¿no? para decir que cada región, cada cultura, ¿no? tiene sus propios mensajes, sus propias melodías. Como usted lo ha dicho, pues no es un secreto que pues con el paso de los años hemos perdido nuestra cultura, pero pues sin embargo aún quedan personas como ustedes que sienten pasión por esta música, que es parte de nosotros. ¿Desde qué edad se sintió atraído por este género que hoy nos caracteriza? A ver, doy gracias a Dios cuando yo ingresé a mi primer año de bachillerato, un profesor Naspiral. Entonces él fue el que nos inquietó en la clase de música, enseñándonos a tocar el instrumento. Y entonces a partir de ahí, que me gustó, ¿no? el sonido de la guitarra, y empecé pues, a poco a interpretar. Más o menos sería a la edad de unos 12 años. 12 años ya hasta el momento. Y cada vez se aprenden cosas nuevas. No, uno no deja de aprender, ¿no? Siempre seguirá aprendiendo. La cultura es grande, la cultura es infinita. Hay muchas cosas que se deben aprender de nuestra cultura colombiana, nuestra cultura nacional. Mi nombre es Sandra Mora, soy compositora, cantautora e intérprete de música nariñense.
Entre los ritmos se encuentra el son sureño. Bueno, dentro de las composiciones que hago en este ritmo, el son sureño, casi siempre son investigaciones acerca de nuestra historia y lo representativo que es nuestro departamento en nuestro país Colombia. Entonces siempre las letras están focalizadas para realzar nuestra cultura nariñense y nuestra historia. Yo empecé a hacer este trabajo, digamos, de la música andina latinoamericana desde muy temprana edad, prácticamente cuando estaba en el colegio, cursando el bachillerato. Pero digamos que ya me enfoco en hacer mis composiciones para la música, para nuestros ritmos tradicionales nariñenses, alrededor de unos 15 años. Yo pienso que la mayor inspiración es dejar un legado en mis composiciones, en mi música, a las nuevas generaciones acerca de nuestra cultura y de lo valiosa que es y nuestros ritmos tradicionales. Entonces, para mí es muy importante que dentro de nuestro quehacer como músicos uno desarrolle ese sentido de pertenencia por nuestra cultura y la difundamos a través de la música que hacemos. Yo creo que es importante que las instituciones educativas, desde allí se genere este reconocimiento o este rescate más bien de nuestras raíces culturales musicales. Es en las aulas donde deberíamos desde edad temprana empezar a valorar y a tener ese sentido de pertenencia por lo nuestro, por nuestra cultura, en todos los ámbitos, pero desde lo musical aún más, porque ese es el lenguaje universal. Entonces, pienso que la educación está mandada a rescatar desde temprana edad nuestra cultura musical nariñense. Yo pienso que cuando tú lo haces con el convencimiento y el amor profundo por las raíces tuyas y por la identidad, por ese amor a la identidad de ser nariñense, de ser pastuso, las canciones no son difíciles. De hecho, es maravilloso ese proceso de hacerlas y ese sentido de pertenencia que empieza a aflorar en uno, ese orgullo a través de lo que estás haciendo. Entonces, yo creo que ninguna de mis canciones me produjeron esa ansiedad o esa dificultad en el proceso. Al contrario, fue una satisfacción inmensa cada momento, cada espacio en que se fue desarrollando la estructura de la canción. Muchas gracias. Gracias a ustedes. Además del pop en inglés, creo que las baladas también. Creo que además de que no están tan presentes en mi diario vivir o en el contexto en que me suelo encontrar, la región a la que nací, no se escuchan ese tipo de canciones o ese tipo de ritmos. Es como más, no sé, tipo vallenatos o ese tipo de música. Creo que sí me interesan porque además de ser muy alegres son armoniosos y tienen bastantes ritmos que acompañan muchas veces y dan ambiente a los momentos en cualquier tipo de evento. He visto como tipo en los desfiles, en los carnavales y a corta vista se ven muy llamativos en tanto a su elaboración como por fuera los colores, las texturas, las telas, etc. Me parecen muy bien. Creo que sí se deberían escuchar más de seguido para recordar también las raíces
de dónde venimos, dónde pertenecemos y lo que también hace parte de nuestra cultura. Creo que muchas veces está perdiendo esas como, sí, las raíces y lo que anteriormente era más conocido o pues sí, que practicaban pues los antepasados y todo esto. Reggaetón. Porque no me lo inculcaron desde pequeño, entonces no le encuentro mucho gusto. Solo me gustan cuando es la ocasión, por ejemplo, carnavales o cosas así, pero del resto no acostumbro. Sí, he visto algunos sobre el poncho, el sombrero, las faldas y eso. Me parece muy llamativo y bonito. He visto algunas coreografías y sí, me gusta. Debería por la cultura, se supone que es mi región y me caracteriza, pero no lo haría. Gracias. ¿Desde qué edad y cómo surgió tu interés por escuchar estos géneros musicales? Bueno, la edad en la que inicié a interesarme por este género musical fue desde muy temprana edad, ya que crecí en un ambiente pues muy folclórico y andino, gracias a mi madre, ya que ella pertenecía a muchos de estos grupos musicales. Entonces poco a poco todos los días yo escuchaba música por ella, entonces me fui fascinando cada vez por sus artistas, por sus canciones y por el género en especial. Danos a conocer tus grupos y canciones favoritas de estos géneros. Bueno, en especial a mí me encanta los Jarcas, Yapo también, y Inti Illimani y Altiplano. Son dos grupos que me encantan y pues hay muchas canciones que me gustan. Una de ellas se llama Munas Cachay, es de los Jarcas. Otra que es de Altiplano que se llama Flor de Altos. Y ¿qué más puedo decir? De Inti Illimani también me gusta una canción que se llama Alturas. Estas canciones tienen una música que es muy instrumental y pues la verdad me encanta todos los implementos y todos los arreglos que han puesto en estas canciones. ¿Te parece que los jóvenes de hoy en día deberían escuchar más frecuentemente estos géneros y por qué? Sí, pienso que esto todo depende de la crianza que nos han dado. Pues yo, como ya dije, crecí en un ambiente súper musical y toda mi vida he estado rodeada de este tipo de género de música, pero sí creo que es importante que nosotros como jóvenes conservemos el tradicionalismo que nos hace tener una identidad cultural y no perder, por ejemplo, todos estos ritmos bonitos que han sido por mucho tiempo en nuestro departamento han sido muy importantes para en cuanto a la sociedad y a la cultura. Listo. Además de canciones, ¿tienes algún conocimiento sobre la danza y vestuario de esta música? Coméntame. Sí, yo actualmente estoy estudiando en la Universidad Mariana y en primer semestre tuve la oportunidad de pertenecer al grupo de danzas de la UNIMAR y nosotros hicimos un proyecto acerca del tradicionalismo de cada departamento y municipio. A mí me correspondió pues obviamente Pasto y nosotros hicimos un proyecto acerca del carnaval y de lo importante que era no perder pues la costumbre. También podemos conocer muchas tradiciones y muchos bailes que hay en la zona pacífica como es Tumaco, también en La Unión. Entonces sí pudimos conocer acerca de todo esto, es muy importante ya que cada vestuario y cada tipo de música pertenece a nuestros municipios, identifican sus culturas y sus tradiciones. Listo. Por último, ¿en tu círculo social eres el único que escucha esta música o tienes con quién compartirla? ¿Cómo te sientes al respecto con eso? Bueno, en mi círculo social sí he conocido varias gente y he tenido la oportunidad de estar con muchas personas que comparten este género musical, ya que también han sido músicos, han sido gente que de pronto puede ser de pueblos, entonces sí he compartido mucho y me siento cómoda porque la verdad es que la música andina y todo este folclore no hace parte de los instrumentos y de bailar y de tocar, sino también hace parte de algo muy a fondo que es
no perder la tradición, ser apasionados pues por nuestros antepasados, por lo que viene con ello, porque también las letras y todo eso inspira muchas cosas de lo que ha pasado antes, las costumbres, cómo surgieron se puede decir bueno, los pueblos, cómo surgieron todos estos corregimientos, entonces también está mezclado con mucha historia y pues creo que eso es lo más importante porque al conocer gente que le guste la música del folclore hace que lleven a debates y hace que a la gente sepa un poco más de la historia de cómo fue que surgió todo esto. Gracias. Dime, ¿desde qué edad y cómo surgió tu interés por escuchar este género andino musical? Bueno, desde qué edad, yo creo que por unos 3 o 4 años. La verdad, siempre había escuchado ese tipo de música. El interés surge más que todo por parte de mi papá. Mi papá tenía varios grupos de música andina, entonces siempre manteníamos escuchando ese tipo de música y siempre el interés pues por este género musical siempre fue muy, muy grande desde esa edad. Yo pongo que unos 4 o 5 años, desde que tengo memoria prácticamente. Ok, y pues cuéntanos cuáles son tus grupos y canciones favoritas. Bueno, así como canciones favoritas no tendría. En grupos favoritos siempre estuve muy atraído por grupos chilenos, así como Inti Illimani, Iyapu, Altiplano, bien incluso los Jarcas, otros grupos más que todo del altiplano andino. ¿Tú crees que los jóvenes de hoy en día deberían escuchar más frecuentemente estos géneros? Sí, no solamente por el ritmo y por lo que representan estos géneros, sino que la música actualmente se ha ido, por decirlo así, degradando en forma de calidad. La música comercial actualmente es una música muy simple, donde el coro, el estribillo siempre tienen los mismos acordes. Escuchar ese tipo de música que hacían antes, música andina, son música muy bien elaborada y que aparte de eso aporta tanto conocimiento musical como conocimiento cultural. Entonces por eso me parece que el escuchar e interpretar sería mejor. Este género es demasiado importante para el crecimiento de las personas, personal. Claro. Y además de las canciones, ¿tienes algún conocimiento sobre la danza y vestuario de esta música? Bueno, durante mi corta carrera musical he acompañado danzas donde las danzas son más que todo representaciones culturales de cómo se interpretaba el baile. Siempre la música andina, en todos los países, la parte musical iba muy, muy referenciada con la danza. Sobre todo en Argentina, por decirlo así, todas las canciones, todas las zambas, las chacareras siempre tienen la misma cantidad de compases para que todos los bailarines bailen igual. En cuanto al vestuario, siempre va muy arraigado, como te digo, depende de la zona. Aquí en Colombia hay ciertos bailes típicos donde las faldas son de cierto tamaño, donde los hombres llevan sombrero, la forma típica de bailar. En el Huila algunos llevan machete, un pañuelo rojo. En la parte del Pacífico llevan velas encendidas. La diversidad colombiana en cuestión de cultura es muy, muy amplia. Claro. Y en tu círculo social, ¿eres el único que escucha esta música o tienes alguien con quien compartirla? Sí, tuve algunos compañeros que compartían ciertos gustos, más que todo la gente sureña, por decirlo así. En Pasto hay aunque se ha perdido, pero sin embargo aún quedan ciertos gustos de esta música. En las demás regiones es un poco débil, sin embargo en el centro del país y en lo que es Santander y Boyacá se escucha mucho la música andina y música andina colombiana. Entonces ahí es donde uno tiene los compañeros y amigos que tienen ese tipo de buenos gustos. ¿Y cómo te sientes al respecto con ello? No, veamos, uno se siente muy identificado cuando hay gente que escucha ese tipo de música y valora ese tipo de arte. La verdad es que, como te digo, soy músico, entonces a los músicos nos gusta la buena música. Y este tipo de género es muy buena música, entonces nos gusta escuchar.
Bueno, pues muchísimas gracias por compartirnos tus bellas palabras y finalizamos la entrevista. Vale, muchas gracias a usted. Interesante, ¿verdad? ¿Y sabes de la danza nariñense y su vestuario? Vamos a ver. Queremos que, así como nosotros, todos los jóvenes nariñenses sientan este aprecio e identidad por la música tradicional de nuestra región. Anímate a escuchar, disfrutar y conocer de nuestra cultura a través de la música. Porque la música, además de mover miles de corazones al compás, la música es el lenguaje universal.